sekali mainan-mainan berlumpur kita akan cuci. Oke teman-teman, kita kumpulkan dulu. Jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe-nya ya. Biar mantul, mantap betul. Hohoi, banyak sekali nih mainannya. Oke teman-teman, jangan sampai ada yang tersisa mainan kotornya ini ya. Nanti kita akan cuci di sungai. Banyak sekali teman-teman. Dan lihat, ini dia yang terakhir dan yang paling besar. Let's go teman-teman. Langsung saja kita cari air untuk membersihkan mainan berlumpur ini di sungai. Wehehe, teman-teman, kita akan mencuci mainan-mainan yang kotor ini di sungai. Wah, let's go. Kita cuci teman-teman. Kita ambil dulu yang ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya ya. Kita ubak-ubak. Wow, teman-teman, kakak langsung mendapatkan satu mainan yang sangat keren sekali. Ini adalah mainan si kereta Little Train. Keren. Oke, kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan mobil gandeng tangki ya. Keren sekali. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, kakak mendapatkan lagi satu mainan keren, yaitu mobil beko. Wow, yang ini mainan apa ya? Lumayan besar. Wow, ternyata ini adalah mainan si helikopter warna biru. Waduh, langsung jatuh ya. Udah, kita langsung cuci. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan keren juga yang bernama si Hulk, si superhero nih. Lanjut lagi. Kita cuci teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Wow, teman-teman, di sini kakak mendapatkan satu mainan motor balap, yaitu si Moge. Lanjut lagi. Wih, ada mainan yang sangat mungil. Kita coba cuci. Wow, teman-teman, kakak mendapatkan mainan yang sangat keren nih. Ini adalah mainan mobil mobil box damkar ya. Kita lanjut lagi. Wow, kalau yang ini adalah mainan si Beko Hammer. Wih, keren. Lanjut lagi. Widih, teman-teman, ada si pemadam kebakaran merah. Widih, ada pistol api mainan, teman-teman. Wow, kakak mendapatkan lagi satu mainan damkar water cannon. Widih, pesawat terbang warna putih. Mobil balap, semua mainannya udah kita kumpulkan, kita bawa pulang. See you later, bye-bye.
Yo, halo semuanya, kembali lagi bersama kakak di sini di channel YouTube-nya Little BTG. Lihat, di sini ada banyak sekali mainan-mainan berlumpur. Kita akan cuci. Oke teman-teman, kita kumpulkan dulu. Jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe-nya ya, biar mantul. Mantap betul. Hehe, banyak sekali nih mainannya. Oke teman-teman, jangan sampai ada yang tersisa mainan kotornya ini ya. Nanti kita akan cuci di sungai. Banyak sekali teman-teman. Dan lihat, ini dia yang terakhir dan yang paling besar. Let's go teman-teman. Langsung saja kita cari air untuk membersihkan mainan berlumpur ini di sungai. Wehehe, teman-teman, kita akan mencuci mainan-mainan yang kotor ini di sungai. Wah, let's go. Kita cuci teman-teman. Kita ambil dulu yang ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya ya. Kita ubak-ubak. Wow, teman-teman, kakak langsung mendapatkan satu mainan yang sangat keren sekali. Ini adalah mainan si kereta Little Train. Keren. Oke, kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan mobil gandeng tangki ya. Keren sekali. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, kakak mendapatkan lagi satu mainan keren, yaitu mobil beko. Wow, yang ini mainan apa ya? Lumayan besar. Wow, ternyata ini adalah mainan si helikopter warna biru. Waduh, langsung jatuh ya. Udah, kita langsung cuci. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan keren juga yang bernama si Hulk, si superhero nih. Lanjut lagi. Kita cuci teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Wow, teman-teman, di sini kakak mendapatkan satu mainan motor balap, yaitu si Moge. Lanjut lagi. Wih, ada mainan yang sangat mungil. Kita coba cuci. Wow, teman-teman, kakak mendapatkan mainan yang sangat keren nih. Ini adalah mainan mobil mobil box damkar ya. Kita lanjut lagi. Wow, kalau yang ini adalah mainan si Beko Hammer. Wih, keren. Lanjut lagi. Widih, teman-teman, ada si pemadam kebakaran merah. Widih, ada pistol api mainan, teman-teman. Wow, kakak mendapatkan lagi satu mainan damkar water cannon. Widih, pesawat terbang warna putih. Mobil balap, semua mainannya udah kita kumpulkan, kita bawa pulang. See you later, bye-bye.
Yo, halo semuanya, kembali lagi bersama kakak di sini di channel YouTube-nya Little BTG. Lihat, di sini ada banyak sekali mainan-mainan berlumpur. Kita akan cuci. Oke teman-teman, kita kumpulkan dulu. Jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe-nya ya, biar mantul. Mantap betul. Hohoi, banyak sekali nih mainannya. Oke teman-teman, jangan sampai ada yang tersisa mainan kotornya ini ya. Nanti kita akan cuci di sungai. Banyak sekali teman-teman. Dan lihat, ini dia yang terakhir dan yang paling besar. Let's go teman-teman. Langsung saja kita cari air untuk membersihkan mainan berlumpur ini di sungai. Wehehe, teman-teman, kita akan mencuci mainan-mainan yang kotor ini di sungai. Wah, let's go. Kita cuci teman-teman. Kita ambil dulu yang ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya ya. Kita ubak-ubak.